YTF ni fan kami kena hane. Tiaba khazani takuk tai bukuk song. Ang tiao mai wan sungai rong no. Ini bike rally ni bising tu chok tai ni bagai. Jasa jaga pano tongton. Seng thupsa khlaiye, seng kusu, seng sob somunya coba khlainya bagai ready tunggu. Abo ni bagai YTF ni fan sini tirpa hastewo, sini seng punugui ro haji. Khazani takuk tai bukuk song. Sini khumulong am sayo. Ini norong nukuna hazar bike. Hatung khaza khlaiye. Ini Isha. Abang ni bagai sini awak parti sini abang kah sini dofani mantai soktai sana bagai sini mantai soktai sini tinang ni besar putih rongna seng yok samar na bagai seng sini maharaja sini habu bagra coba kelai temu coba kelai tadi masa musuh jadi nak khuruk ni jadi nak kau kami asawai sini barang dia long live kita boleh long live di prasad hansa long live sini bike rally ara tirpura kan ngai sini kumu gari nai sini kumulong am sayo YTF pusat aktif tong arok tabuk lomba kena YTF hanya nila rasuk tong ya ini central committee ni presiden YTF ni borong menang surat debormani tujuh Mumbai dai sini barat agar jalan ni honorable MLA borong menang Biswajit Dev Kaloi Dai honorable MLA borong orang Manav Debor ni YTF bike rally cengsa ke conggo khazani takok tai bukok song sini YTF sini bumagrani sengkrak seng nilar kha asuk itongya tini sini fan seng phunuguri nai tini hanyo asuk itongna bagi sound Last fight bono, cinta tono, muito na rigna. Shoot proud federation, shoot proud federation, shoot proud federation. Bos kanggo tantap dari sini, sound dari no, merasa khasne, khasane takok song, naro sound dari no, bukan kang masih ni, bos kang kana thangka orang lama soalnya ni, dari sini orang bos kang masih orang thangko, orang ni logi wa abang ni bagai, kai dia umrok kang orang orang sak bajawan naro jate sound dari no kang ate kaya, hanya bagai, soalnya ni kola bagan ate kaya. Ayenggo Ramnath Tagore parati khlai I Jomodar tai khlai park Khomolong park ni karen office tai khlai sen Dugmali habnai Dugmali tai khlai sen taisa thangnai Dosram ni para bising tai haboi hanyo hai Dina Tagore school tai khlai sen senti geto kuthum yabai geba ta thangbai je khazani ta khoktai bukok song norok nini ani jot to ni bagenyo oro samung arrangement khlaijak jeng thok thok yapan mai khopsa sai thangnai jai khazani pragrangei nugui tongnai dai jini khumulung amsaini khazani takok tai bukok song norok nobo koinya mosungo YTF ayakaba bubagrani sengkrak jeng hatai dofani bagai coba khlainyo tongo dai khoyana halka babe jidino nawai norom khlai wansok tongkha gele abole khorcha khorne ur coba khlaijak nai amni bagai jeng jini khlainai tamni bagai kai jeng khumulung amsayo jeng sai mano khazani takok tai bukok song jini khumulung amsani boro baksa wan subi pano tong mano je YTF ilaran Tiaba YTF narung ni bagai dofani bagai jeng sob samunya ready tongo dofani bagai atai dofani bagai jeng amoni bagai khazani takok tai bukok songna kojau dole pale khlai hatung khaza khasrang mani bising tei khansa ni bising tei khlai jeng tini ni bike rally no aham kai success khlai ja bagai bubagra long live Dipramata long live TWF long live YTF long live Hansa long live Hambai Men, biking lagi
Hazani takut tai bukukso. Ini ni peaceful bike rally wo jotoro thansak paribo phaibai di. Hazani takut tai bukukso. Sumo bike rally wo jara thanai tongnai phaibai di jotoro palkhe thansakai tai sumo bike rally ni bisingtoi sung message rana nayo sini bubagrani bagai jara ko khamia sanai hai keba jara YTF ni samungna jara saimi ang tongnai rok hai keba belakino week to holi sanai rok bornono kaise sungtini o rally ni bisingtoi phuruma nayo Belana hambai sini joto media song ini sengoro kumulung syndicate kaisa YTF ni butakte kaisa bike rally zaka tamni bai o bike rally mane I think sini honorable district president bo Saikulangka je seng o amchayo bike rally mani karon tei seng sini buskang ni je awareness sini public rono sini tong kosong sini kusum chai thene sini bobagra bosong ti prasar rono tei kaisa seng kaisa ro kaisa kuno peaceful ni bisingte je buskango aham kirke jotono o khumulung ti prasani bisingte kaisa unity kaisa spread khane nai tongo a unity at hansani o rally haisi am bagai oro tini kuno ingyawi oro tini just violence ingyawi oro kamke peacefully dekhai na just khumulung complex headquarter joto jagao je oro je tongmani sing oro phaijai tabuk sini joto warriors ok nai sob someno sini buskangni lamani bagai bor sob somai ready tong haisi within just one day salsani bising tinjo sung o bike rally songjangmani tini joton reading ge tini jaga ni sini joto YTF tini oro reading ge bor joton phaitong tamni hinba sung nayo kumulung tong kuchang tongnani ungthum buskango oro kebo onyo dol khaiye onyo kisisa biang khaiye oro jeta violence sৃষ্টি khaimana tei abo YTF sobsomay buskang agogoi ama herono mathana bagai sung salbrum tiar tong haisi abo tini simia khana simia salbrum sing ready tong haisi karon sung nayo sini o kumulung amchayo takarjola mandai amhai krung jagao je gana gini je tongma jagao o jaga mahai violence tong hangkai violence ke bo hamja ya haisi kintu amhai ingani thungai tong hangkai ang koina amhai jara boro tongai rono amhai total stop khaine nimthum hai hangkai jotono bahan buthini borok ke bo siring tonglai malai gala haisi am bagai sung nayo nor jotono semano public ni mokolo tong media ni bisinti semano jefru tipramata edisiwo government form khapun simi violence bisi joroti inkha bus joroti ya amnor jotono nukhana hesi abone baine sung amhai violence ono sungnaya sini mul manthai sini je naikol naharmung bobagrani bisingtui greater tipralen yakaba constitutional solution tiprasanani abo sini main focus and YTF sudah political party simia sung socially bahino sung public no sung joto je mansak sung help khaitong haisi am bagai jekuno somoyo public ni ba sini tiprasan nge jekuno hangkai ajaga YTF basao haisi amnor jotono saiman gabon mai sung tinaro peaceful bike rally khaina bisite hokto yaro mai khopsa salai sungoro kurbai bike rally ko je taw sungoro jat khaini simino syndicate ni simi thangai yang joy gubin tiket thangai joy gubin sim phai party phai ko thangai taisa angko phai dosam te thangai taisa oro phai mai chapai palai